amakuru y'ibiyaga bigari tuyahereye mu Burundi. Minisitiri w'ubutabera Janine Nibizi uyu munsi yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru, yagarutse ku kibazo cy'abanyururu bamaze igihe barahawe imbabazi n'umukuru w'igihugu ariko ntibarekurwa. Mugenzi wacu Eloge Wilikaneza ukorera mu biro by'ijwi rya Amerika i Nairobi muri Kenya yakurikiranye iki kiganiro. Muganiro yahamenyesha amakuru ku bijanye n'imikorere y'igisata cy'ubutungane cyarangiye mu kajoro ko kuri uyu wa kane ku mugwa mukuru wa politike Gitega. Mushikanganje w'ubutungane yatiguye igituma ingingo ya perezida iha ikigongwe abanyororo itaraja mu ngiro kandi amategeko avuga ko ibwirizwa gukurikizwa igisinywa. Janine Nibizi yamenyesha ko turetse inyigisho bariko barahabwa n'izigenewe abazobakira mu mitumba n'amakomine. Twababwiye yuko inyigisho ziriko ziratunganywa kandi zizoba inyigisho ziriko ziratangwa zimeze neza, ndetse hakazotangwa n'inyigisho ingene abakuru b'imitumba, abajejwe imitumba, abamusanteri bofasha kugira ngo aba bantu bashobore gusubira kwinjira mu ngo zabo batekanye, bakabakira nk'abo bahorana, bakabakira nk'abavukanyi imbere y'uko bataha, imbere y'uko basubira iwabo. Ihumure niryo nyene ry'uko by'ukuri bazoba bigishijwe bihagije, kandi niyo bazoba bazoguma bariko barakurikiranwa. Ntabariza rimwe amashirahamwe hano agateka k'abafungwa mu ndwi heza ryasavye ko afite imyenda mu bahariwe na perezida botaha bakariha buhoro buhoro. Jean-Marie Nshimirimana mukuru waryo: ubusanzwe aya mande by'ukuri na mande ateye ubwoba ni hadabu, naho bibi 50 utabitanze ugaheza wa munyororo ugumamo. Rero ibitigiri turabona neza ko dufise amakenga ko hari abantu benshi bogumayo, hamwe hatofatwa izindi ngingo twe ntidutegeka. Ariko turavuga nk'abarundi bakunda igihugu cyacu kandi dukunda bene wacu, tuvuga tuti nihafatwa izindi ngingo by'ukuri. Nyimba umuntu afitiye ideni umuntu cyangwa baciye amande azoha umuntu, babahuze. Nimba byobera muri parke bagira amasezerano kugira uwo muntu atahe, kuko hari ariko ari mu ibohero ntaca ariko arahungukira. Ibi umfatwa Nibizi yasanga atamari bikwiye gutera. Wa muntu wa mufungwa turamurekuye niyitahire y'amafaranga atayarishe, none wabaye umuvyeyi wande waretende. Iyaba ari ngira ngo nka leta nyene muvyeyi ari nkajya mande ngira ngo yinjira mu gihugu, hariho abasaba ikigongwe umukuru w'igihugu bakamubwira bati burya turamerewe nabi bimeze uku, hariho abandikira umushikiranganje w'ubutungane bigaheza bikigwa bikarabwa neza, hari babavuga bati turi n'abantu aho nikora bikigwa bikarabwa neza, tikumbure none uyu avuga ko ari ntaho nikora, none ayo mafaranga azoheza akava hehe, kigaheza kikigwa ingena ayo mafaranga azorihwa n'uzoyariha. Mugabo ntitwoca tuvuga ngo muri rusangi ngo umuntu yakiriwe kuriha amafaranga uwundi yategerezwa kumuriha nk'indishi y'akababaro y'ivyo yamukoreye, muti uwo muntu naca ataha. N'ubundi ni wamurungika haba ingwano, haba umwiheburo wa wa muntu yategerezwa kuronka iyo ndishi. Nico gituma leta ari umuvyeyi, leta itegerezwa kuraba abantu bose ku rugero rungana nta wanje wangura. Kugeza ubu ariko bamwe mu mashirahamwe yahanye agateka kazina muntu babona muri note baje kurekura abanyororo uruyeri gukungumiza mu munyororo abafungiwe ivyiyumviro vya politike, nkuko Jean Claude Ntiburumusi yajejwe amategeko muri akate Burundi yavyiganije ujya Amerika mu minsi ishize. Tugaca dusanga abanyororo bose bafashwe mu gihe c'imyerekano mu 2015, kambere n'abagiye barafatwa inyuma yaho bahogwa ko bari mu migambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi, ko bagiye imyerekano canke bakaja barafatwa kubera ko bariko barerekana amabi ariko arakogwa. Benshi usanga baja baragirizwa yuko bariko barahungabanya umutekano w'igihugu, ko bari mu migwigwana, bashigikiye imigwigwana. Ugaca usanga biri muri ivya vyaha ubutegetsi buvuga yuko uwagirizwa ico caha iyi ngingo tamuraba, ca bituma ataciza gufasha mu vyerekanye n'imibano myiza hagati y'abanyepolitike no kugarukana amahoro mu gihugu cacu. Mu mabohero 11 yagize Burundi habarizwa abanyororo barenga 12,700 mu gihe afite ububasha bwo kwakira abatarenga 4,194. Mu ntango z'ukwezi kwa gatatu gushize umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yasinye itegeko ry'ikigongwe imbohe 5,255, ariko nta numwe yarasohoka ibohero. Eloge Wilikaneza, Ijwi rya Amerika. Turabaramukije bakunzi namwe banywanyi b'Ijwi rya Amerika. Mu
mu ntumbero yo kuronka amakuru y'imvaho kandi agezweho dushobora gusangiza n'abanywanyi bose, ni ngombwa ko tubandanya gukorera hamwe mu kuronka amakuru yizewe kandi twosangiza abatwumva. Kubera iyo mvo, Ijwi rya Amerika ribasaba ko mwobandanya kudushikiriza amakuru, amafoto, amavideo y'ibibera aho mutuye, aho mukorera, aho mwiga n'aho mugendera. Mudushikiriza n'ibindi byiyumviro n'ivyifuzo mufise byo dufasha kubandanya tubashikira ku nyota y'ibibaraje ishinga mukoresheje urubuga rwa Facebook VOA Radio Yacu canke inomero yacu ya WhatsApp ikurikira *1kabiri 0 kabiri 2 4 1 9 3 1. Ijwi rya Amerika ni radio yanyu. Mu Burundi, Perezida Evariste Ndayishimiye yafunguye inama ya gatanu nkuru y'urubyiruko yo ku rwego rw'igihugu i Gitega, umurwa mukuru wa politiki. Yabasabye kwanga gukoreshwa nabi mu bya politiki. Umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika Pierre Claver niyo nkuru uri i Kigali mu Rwanda araduha inkuru irambuye. Inama rukokoma y'ugwaruka yabereye i Gitega ku mugwa mukuru wa politike, yitabwe n'abaserukira abandi mu gwaruka rukiri mu mashure, ugwarangije amashure, abaturuka mu mashirahamwe yigenga, abaturuka mu migambwe n'abandi. Intumbero yo nama nk'uko byatangajwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye no gukangurira ugwaruka kwirinda indyane za politike nyabuna biteho iterambere. Twebwe mu Burundi tumenye yuko icyari cyaratunyoshe ari injyane twagiye turacamo, n'ayahandi Uburundi burafise ibikwiye byose byangombwa kugira ngo kibe igihugu gitera imbere. None rero ko twavuye muri izo njyane tuje rero ku rugamba rumwe, urugamba rurwanya ubukene, kandi nta nkeka tuzomutsinda twese tugize urunani. Ahari ubukene harangwa n'inzigo, harangwa n'ishari, niho urwanko rubariza, hama imiryango kuko abasangiye ubusa bama bitana ibisambo. Uko rero dusangiye umwatsi, ico kibazo nikiduhuze, tuje hamwe, umwe wese azari intererano yiwe, gutyo twivune uwo mwasi kandi tumutsinde. Kugira urwo rwaruka rushike ku iterambere rirama, abategetsi batandukanye bitavye nama barimwo umukuru w'igihugu, umushikiranganje wa mbere, umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD, abashinga amateka n'abashikiranganje batandukanye basavye urwo rwaruka kwirinda ibiyayuramutwe, kwirinda kwicara bata umwanya wo gukora no kwirinda ubuhumbu n'ibindi. Mu gihe benshi muri urwo rwaruka buca rusubira gutangura igice ca gatatu c'amashure, Perezida Ndayishimiye yategetse ko bose bogenda bipimishije ikiza c'umugera wa corona, kugira ngo ku munsi wa mbere baje ku mashure bose bazi yuko bameze neza mu magara yabo, batagiye kwanduza abandi. Kandi ndabasavye gwaruka banyeshure mwese mubifate nka nkama, ntihagire umunyeshuri n'umwe azoja kw'ishure atipimishije, kuko azoba agiye kwanduza abandi. Umushikiranganje w'amagara y'abantu nawe Tade Ndikumana yaciye amenyesha ko isekeza ryo gupima abanyeshuri bose rizotangura ku munsi wa gatanu w'iyindwi. Birasabwe rero yuko abanyeshuri bose uko bagera ku 30,000 basanzwe biga mu mashure yisumbuye y'indaro igihugu cose boza kwipimisha ku buntu umugera wa coronavirus gushika ku munsi wa Mungu, ukuvuga imisi 3, nuko kugira ngo bakigwe mu ndaro tuba twahaye agapapuro kerekana yuko atamugera wa coronavirus bafise. Kandi turasaba yuko n'abavyeyi basanzwe bigisha muri ayo mashure y'indaro nabo nyene kukwipimisha birabaraba. Umuvugizi w'umukuru w'igihugu Everine Butoyi yavuze ko umukuru w'igihugu yaboneyeho akaryo ko kwigisha urwo rwaruka gukunda igihugu, guhindura ingendo, kwankira abo bakoresha mu mpare za politike n'ibindi. Urwaruka mu gihugu cose ruhamagarirwa gukorera mu mashirahamwe n'amakoperative kugira ngo bagwize umwimbu. Urwaruka rurashima rugasaba ko gukoroherezwa kuronka ingurane ntonto zidasaba inyungu nyinshi. Aha Perezida Ndayishimiye yabibukije ko bakwiye gukora imigambi yo kwiteza imbere, maze bagasaba ingurane muri banki y'urwaruka iheruka gushirwaho na leta. Inama nk'iyi igize gatanu mu kiringo c'imyaka 2, gusa kare hahora hatumirwa abari mu mashirahamwe yigenga n'abari mu migambwe gusa. Pierre Claver niyo nkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika.
bakunze baradijwe rya Amerika mutuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tubararikire kujya mukurikira ibiganiro byacu ku maradiyo akurikira Radio Communautaire La Voix de Mikeno ibunagana ni ku murongo wa FM 90 n'ibice birindwi. Radio Ngoma na Amani mu mujyi wa Baraka kuri FM 88 n'ibice 8. Radio Baraka FM nayo mu mujyi wa Baraka ku murongo wa FM 94 n'ibice 4. Radio Communautaire de la Vérité ikorera mu mujyi wa Kiwanja kuri FM 99. N'abadukurikira bari mu majyepfo ya Uganda mwakumva ibiganiro byacu kuri Radio Ijwi Riyobora Voice of Muhabura ku murongo wa FM 88 n'ibice 9. Ni Radio Ijwi ry'Amerika iminsi yose kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Mukomeje kumva Radio Ijwi ry'Amerika. Noneho tujye mu Rwanda aho urukiko rukuru rwasubitse urubanza rw'abahoze ari abayobozi babiri bo mu mutwe wa FDLR, Ignace Nkaka na Colonel Jean-Pierre Sekanabo baregwa ibyaha by'iterabwoba. Rwatangaje ko inteko iburanisha uru rubanza yahuye n'akazi kenshi. Eric Bagirubusa yaduteguriye inkuru irambuye. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo byari byitezwe ko hatangwa imyanzuro ya nyuma mu rubanza ruregwamo bwana Ignace Nkaka bakunze kwita Raforuje Fils Bazeye wahoze ari umuvugizi w'umutwe wa FDLR na mugenzi we Colonel Jean-Pierre Sekanabo bakunze kwita Bega Kamara wari ukuriye ibikorwa by'ubutasi bw'uwo mutwe. Ibihabanye n'iby'Ijwi rya Amerika ryageze ku cyumba cy'urukiko mu gitondo Inyanza mu majyepfo y'u Rwanda risanga kirafunze. Ubwanditsi bw'urukiko bwavuze ko ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu aribwo hafashwe umwanzuro wo gusubika urubanza kubera inteko iburanisha urubanza yahuye n'akazi kenshi biba ngombwa kwigiza inyuma iburanisha. Iyo nteko iburanisha urubanza ikuriwe n'umucamanza bwana Antoine Muhima ni nayo iburanisha izindi manza zikomeye ziri mu ruregwamo bwana Paul Rusesabagina na bagenzi be 20 ku byaha byiganjemo iby'iterabwoba. Ni nayo kandi iburanisha urubanza rw'umunyamakuru Focus Ndayizera naho bariganwa 13 ibyaha by'iterabwoba ndetse n'urubanza rwa bwana Baptiste Mugimba uregwa ibyaha bya jenoside woherejwe n'igihugu cy'Ubuholandi kuburanira mu Rwanda kuva mu mwaka ushize 2016. Aba bahoze ari abayobozi mu mutwe wa FDLR udacana uwaka n'ubutegetsi buriho mu Rwanda baregwa ibyaha 6 birimo ibyaha byo kure mu mutwe w'abagizi ba nabi kuba mwishyirahamwe rikora iterabwoba mu nyungu za politiki n'ibindi. Bombi Ignace Nkaka bakunze kwita Raforuje Fils Bazeye wahoze avugira umutwe wa FDLR na mugenzi we Colonel Jean-Pierre Sekanabo bakunze kwita Bega Kamara bemera ibyaha 4 muri 6 baregwa. Bemera ko bari mu mutwe wa FDLR ariko bagahakana ko binjiye muri uwo mutwe bawusangaho batagize uruhare rwarwo rwose mu kuwurema. Bahakana ibikorwa byo kugaba ibitero mu bihe bitandukanye mu bice by'amajyaruguru n'uburengerazuba bw'u Rwanda. Uwo mutwe wagiye ugahitana bamwe. Bavuga ko nta ubasha bagiraga mu gufata ibyemezo ko byafatwaga n'abari babakuriye muri uwo mutwe. Abaregwa bombi kandi mu myiregurire iheruka bahuriza ku gusaba imbabazi umuryango nyarwanda muri rusange bagasaba ubutegetsi kubacira inkoni zamba. Abaregwa bavuga ko bafashije mu bikorwa byo gutanga amakuru ku gihugu bityo ko igihe bababarirwa basubizwa mu buzima busanzwe nk'abandi bagiye bava muri uwo mutwe bagasubira mu buzima busanzwe. Bamwe muri bo bakanabashinga imirimo ikomeye mu gihugu. Ijwi rya Amerika ryateguraga iyi nkuru nitwari twakamenya itariki urubanza ruzimurirwaho. Gusa ubwanditsi bw'urukiko bwateganyaga ko bishoboka ko iburanisha ritaha ryakwimurirwa mu kwezi gutaha kwa 6. Aba bagabo bombi bahoze ari abayobozi mu mutwe wa FDLR batawe muri yombi mu mpera z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize 2018 ku mupaka wa Bunagana uhuza igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Uganda. Nyuma yo koherezwa mu Rwanda n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mwaka wa 2019 ubushinjacyaha bubarega ko bafashwe bavuye mu gihugu cya Uganda mu nama bwemeza ko zari zigamije ubugambanyi no kugira nabo ubutegetsi buriho mu Rwanda. Bagirubusa Ijwi rya Amerika Inyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Eric urakoze. Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara ni ikiganiro kibashikiriza amakuru avugwa hanini mu ntara no mu makambi y'impunzi z'abarundi ari muri Tanzania, mu Rwanda, muri Uganda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iwanyu mu ntara nakaryo Ijwi rya Amerika riha umunyagihugu aho aherereye ku gatumba mu ikambi kugira yagira abandi uko abayeho mu buzima bwiwe bwa minsi yose. Iwanyu mu ntara ni cyanyu. Tuyagire mwisanzuye ku Ijwi rya Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu kuva isaha 7 gushika isaha 7:30 z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara.
ejo bundi kuwa gatatu Ubufaransa bwatangaje ko bugiye gushyira ku mugaragaro inyandiko z'amabanga amwe n'amwe ku ruhare rwabwo mu Rwanda mu rwego rwo kugaragaza ukuri kw'amateka kuri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Abayirokotse barabishima ariko bakavuga ko Ubufaransa bukwiye gusaba imbabazi. Mugenzi wacu Temistocle Mutijima aratugezaho ibindi kuri iyi nkuru. Ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 27 jenoside aho abarenga 800 biganjemo abatutsi bishwe mu buryo bwa kinyamaswa hagati y'ukwezi kwa 4 n'ukwa 7 mu 1994 byakozwe mu Bufaransa nk'ikimenyetso cyo kwamagana ihakana rya jenoside. Ibyo bibaye nyuma y'iminsi mike Perezida Emmanuel Macron ashyikirijwe raporo yakozwe n'abahanga mu by'amateka. Ku nshuro ya mbere iyo yanzuye ko hari uruhare runini ubutegetsi bw'i Paris bwagize muri ayo mahano. Itangazwa ry'icyo gikorwa cyo gufungura ubushyinguro bw'inyandiko binyuze mu iteka rya guverinoma cyane cyane inyandiko za Perezida François Mitterrand wo mu ishyaka rya gisosiyalisti wari ku butegetsi ubwo jenoside yabaga ku ruhande rw'ishyirahamwe ry'abacitse ku icumu baba mu Bufaransa Ibuka France ryakiriwe nk'ikintu cyiza. Nyuma y'imyaka irenga 20 imibanire itameze neza hagati ya Paris na Kigali iyo yazambyaga ahanini n'ikibazo cy'uruhare rw'Ubufaransa mu kwibuka kuri iyi nshuro hari umwuka mwiza. Ambasaderi w'u Rwanda mu Faransa François Xavier Ngarambe yashimye intambwe y'ingenzi igizwe na raporo y'abanyamateka ba Commission de Claire ndetse ashima n'umuhate w'Ubufaransa mu kuburanisha abakoze jenoside bari ku butaka bwabwo. Abahagarariye leta y'Ubufaransa nabo bitabiriye imihango yo kwibuka, ibintu byakiriwe nk'ikimenyetso cy'ubwubahane ku ruhande rw'umuyobozi wa Ibuka. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Jean-Yves Le Drian yitabiriye umuhango wo gushyira indabo ku rwibutso mu gitondo. Ifungurwa ry'ubushyinguro bw'inyandiko ku bikorwa by'Ubufaransa mu Rwanda ryari ritegerejwe kuva mu myaka myinshi ishize, kandi bigaragara nk'intambwe y'inyongera muri politike yo kwibuka ya Perezida Emmanuel Macron nyuma y'aho ashyikirijwe raporo de Claire. Kuva ubu ubushyinguro bw'inyandiko z'uwahoze ari Perezida François Mitterrand, iz'uwari minisitiri we w'intebe Edouard Balladur cyo kimwe n'izindi nyandiko zirafunguye kuri buri wese nk'uko iteka ryasohotse mu igazeti ya leta kuri wa gatatu ribivuga. Nyinshi muri izo nyandiko nk'ubutumwa bwa telegaramu za diplomasi, inyandiko z'ibanga biri muri raporo de Claire yashyikirijwe Perezida Emmanuel Macron ku itariki ya 26 y'ukwezi kwa gatatu. Iyo nyandiko y'amapaji 1200 yitsa cyane ku ruhare rwa Perezida François Mitterrand n'urw'abategetsi bakuru mu ngabo bagiye birengagiza imiburo bahabwaga ko hashobora kuba jenoside. Zose hamwe ni inyandiko zibarirwa mu bihumbi zigiye gufungurirwa rubanda, ndetse by'umwihariko izerekeranye na Bwana Mitterrand zo zari zimaze imyaka igera muri 20 zifunze. Umwe mu bantu bakurikiriye iki kibazo hafi yabwiye Ijwi rya Amerika ko hagiye gukurikiraho ifungurwa ry'ubundi bushyinguro bw'inyandiko bikazakorwa mu mpeshyi. Izo ziganjemo iz'igisirikare zari zarashyizwe ahagaragara ariko zitari bwakoreshwe. Radio Ijwi rya Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Inshuti zacu banywanye aya makuru naho ahumurije, dushimire abayatugejeho bose, maze rero mukomeze mugubwe neza na gahunda za radio yanyu Ijwi rya Amerika. Murakarama.